Kardom Karbi englong pinya video ke lalo Sampridang Akanghon polamajan non shooting bom lo Labangso alamajan ilitum theglong igda prangpo Labangso alamajan long komasi ke capajan niglo mati kolobangso achinelong simo Labangso alamarjan ke upload ikpo totang te pinigela soak klik mati full detail review hai lang iksinan totang te abidole start iglona Labangso alamajan long capajan abang phulake ilitum kiching hon nai mati nonang pe thang klong aktor anang di men ke Bipul Terang apan ilitum Labangso alamajan long theglong ji mati anang ni sila Labangso alamajan long ke capajan abang phulo lapen RG ke men nai mate kuching thek nai abang phi anang li men ke Teronpi si Labangso alamajan long ke alang si actress lo mate capajan abang phi lo Labangso alamajan long a producer abang fugelalo Lucas Pangcho lapen Labangso alamajan long mohotne don abang fugelalo Bapuram Ronghang Labangso alamajan mo nang litum lang igjibrote official juiti cinema production YouTube channel long si lang iglong po Labangso channel long mesen alamajan do da channel litum fomri damla subscribe pitha like pitha lapen share pitha Labangso alamajan YouTube channel long klang dap ikrang po nalitum Hensek channel official fan subscribe ilang da subscribe ignon lapen like ta pignon lapen comment bang kenegri pinya video ke lang si kang ton lo Bang tu deh ho